Magnet car pen bike kachetong. Pini niphai 26 chiklo arni kangsam porphai 3 ra chitim apor malom Bokajan Police Station kaparlo NH 39 atovarpi Balipathar along Magnet a-car lapen Pulsar bike kachetong ahir ingtangrak anpin. Birta ketokbom un ahut anke konat asor lone lapen konat tong kedamji ne lapen konat pen tong kevang lone angton pen chiniponpelang. Kachetong atum areng ahu keso ahir ingtangrak pen ajok se kelangji aphan tongsekot pen Bokajan Civil Hospital anponlo. Lapen Magnet a-car registration number AS03AJ0589, Pulsar bike registration number AS03R2042, scooty registration number AS09F8029. Labangso alam arjulongsi Bokajan Police atum pen Labangso alam arjulongsi Bokajan Police atum vang pen kedo-an asai cheparidengpon. Deopani pen Verson Teron, Karbi Anglong 24x7 News. Bogijan নহয়, বগিজান নহয়, চকানজান ওচৰত। নাই, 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 থানাটো ইয়াত হ'ব, বগাজান হ'ব থানাটো। বগাজান হ'ব। বগিজান নহয়, বগাজান, বগাজান। লৈ যাব লাগিব। কোন লৈ যাব এতিয়া? এইকেইটা বাইকত আহিছে। অ, এইটো বাইকত। এই ambulance nang si bang. Arleng mama kum. Arleng ang sila di. Arleng mo, dal Arleng di kono koni dal amri to hai, local.